Küsä Avramın adı gagauz kulturasının istoriyasında diveç kalacek. Bütün kendi yaşamasını o adadı halk oyunnarının korumasına hem tanıtmasına. Yıllar boyunca Avram Küsä kadınca oyun hem türkü ansamblisinin öndercisi görevindä işledi, terbiederäk evlat boylarında sevgi halk oyunnarına. Avram Küsä halk oyunnarınnan yaşardı. O gösteräbildi gagauz oyunnarının gözelliini diil sade Moldovada, ama başka devletlerdä dä, nışannadı kadınca oyun hem türkü halk ansamblisinin incä zanaat öndercisi Mariya Taranenko. Спасибо вам большое, что вы наполнили этот зал. Şükür ederim hepsinizä, ani siz geldiniz büün bu salona, ani siz tutêrsınız aklınızda saygılı Avram Petroviçi. Onun yaptıkları, onun gözäl adetleri, angılarını o braktı bizim kollektivä, onnar büün dä yaşêêrlar. Традиции нашему коллективу, которые несёт по сей день. Beşalma küüyün primarı Valeriy Moş nışannadı maestronun katkısını gagauz kulturası ilerlemesindä, onun incä zanaata sevgisini, angısı andırdı gagauzları bütün dünnedä. Огромное количество людей, которые прославили Гагаузию, они родились в селе Бешалма. Gagauziyayı dünnedä andıran insannarın çoyu Beşalmada duudular. Büün biz toplandık burayı anmaa deyni insanı, angısı gagauz kulturasına deyni hem gagauz oyununa deyni ilham gibi oldu. Avram Petroviç Kösä. Bän tanışardım Avram Petroviçlän. Büün bütün ürektän var nicä söleyim, ani o gagauz halkının halis patriotuydu. Возрождение гагаузской культуры, гагаузского танца. Авраам Петрович Кёсе. Я сам лично был знаком с ним, и для меня было важно его понимание, его знание в культуре. И, вы знаете, я могу с полной искренностью сказать, что он действительно является патриотом Гагаузии, действительно является сыном гагаузского народа. Avram Petroviçin izmeti büün dä onun üürenicilerindä yaşêêr. Onun yaradıcılıı büün dä gençlerä ilham verer, nışannadı Gagauziya Halk Topluşu deputatı Grigoriy Dülger. Ama bän sanêrım, ani ki büük onun nagradası, ani onun oyunnarı, onun talantı kaybelmedi. O kaldı onun üürenicilerindä, angıları büündän büün gözäl oyunnar kurêr, anêrlar kendi ada horeografını. Moldova Devleti Parlamenti eks-deputatı İvanna Köksal şükür etti olayı geçirenneri dikkatlık için hem annattı Avram Petroviçin insannık kaliteleri için. Bän tanıştım onunnan 28 yıl geeri. Geldim ona reportör olarak, jurnalist, mikrofonnan. Utancak, ama inteligent, esaplı, az sözlü, hiçbir dä laf zeedä hem eksik, az sölämedi. O kadar mayıl oldum, beendim, dostluumuz uzun sürdü. Ama ömürü kısaymış, bu pek yazık oldu bizä deyni, hepsimizä. Beşalma küüyün kultura evin duvarında bu avşam maestronun anmak tablosu koyuldu. Спасибо большое, то, что не забываете, то, что... Şükür ederim hepsinizä, ani unutmêêrsınız, ani aklınızda tutêrsınız. Olaydı kolaylık öbür dünnedän, o büün hepsimizä saa ol söleyeceydi. С того света сказал бы вам огромное спасибо, что не забываете. Kadınca oyun hem türkü ansamblinin baletmeysteri Hristofor Avramoglo maestronun işini büün dä ilerleder Beşalma küüyün «Karanfil» kollektivindä. Авраам Петрович для нас был наставником, для меня лично. Açan söleyeceydi bir kerä: "Hadi be, lambular, eter be, alın kendinizi elä be, oynayacınız mı be, kalkın oradan". А теперь ещё и Авраам Петрович рядом со мной. Каждый раз, когда я буду приезжать сюда на работу, отлынивать не придётся, глядя на этот портрет, придётся вдохновляться, потому что начальник рядом, он всегда со мной. Büün Kösä Avram Petroviçin izmeti oyuncularının herbir adımında, herbir duruşunda yaşêêr. Onun sevgisi gagauz oyunnarına hem kulturasına yaşêêr büün dä onun üürenicilerindä. Alöna Terzi, Grigoriy Stavilov, Mariya Kazaku, GRT Haberlär.